Madon alhamdulillah rabbil alamin Allahumma salli ala Muhammad wa sallim taslima. Abade Banyalo Madon le 19 4e mois 2020. Madon le mina koma ye na la jana masubana wa ta'ala ka diwi bo anyalo son takitilo iko alaye fo kela jibril nyama iko chila fo nyami ma she maluye angra molu ye fo nyami ma son takitilo madongo kande sabama alaw le kanyam sungalo le natoyini o mo me fe ka ire kuna fuilo son takolo nyanyi na la fe ka kuma fo no ya ma alaw le kanyam madongo ala me sabama ala madongo Allah subhanahu wa ta'ala Oli fokra na lo bada bismillahir rahmanir rahim suratul baqara lo bada bismillahir rahmanir rahim faman shahida minkum shahra falyasumu ko kala nyini ameriki limamulu kono ka fa americain lui wato wati ka fa ko sirina sonle ko sala americain mo shama ye ko abasun ka fo mo minu europe ni europe limamulu ka fo ko sirina sonle ko abasun chen muso ka fo chinois lui ka fo dunya territoire mo bela geno ye mo minu arabu jamana ka kala sabe la genoma faman shahida minkum shahra falyasumu nika foko sunga lokalu ebo iloja iko be dabla isun odala dila ala kilaba ala kilaba akomana sonka mo minga terengere zundo ala ke minaki yande kende muso kilaba ko man sama yawman fi sabilillah azza wa jalla zahaja Allah wajhahu aninar bisaboyna kharifa mo minga terengere zundo ala ko mingeliye ile fasiso inyadeon ani fasiu ka tioboja na mala sangi birongla kilometri ile se trêve là au take sangi kemen binani kilometri trevlasun alaw do leni jana mache anga turunga wala na bela jana kan saba ma alaw likanya kan zutra alaw likanya madewndo video me agen adoni ningo so ngeson kiti shamane dolo ningo so kam ogbere nyinya bere ireta falo ina bela jana alambe saba lima nyina ve ko sunga lokabo kwa nsondo mo tanye ye nyina mo tanfe kwa dominique sunga lola ale mo tan dolu ya se fo sonka ale mo tan dolu olu ya mugulation ale mo tan dolu olu tesundo minu tesundo mre ole jonale kafriu sunde sun kafrima sungu salate kafrima mohamed ala jotugul feye mohamed awajud kabudala ulu be kafrile de mohamed fimreta la kawke alali o be kafrile sundawma sungu salatawma parce que tan din an chama din temo le fefese ele koko ile sigina ala gusita ala kala blavoli fimrali lokono kafrile momo ni ka fengwe ke ta lale kaka fa lama kafiru ani fato ani dena olusawa sunda oluma sunyiru salata oluma nyina oluma mugubota oluma madenu ahaketu fanda la tiyali note video aya janyale fanda la tiyafa aya fa maulo ngoso akami me abaraka noli obanuwo alimaridu shabato sungiru shabato o façon vla momiya banana na watima kashon watima ili tabana shon ili dominique ngabana kata shon kalomina isi fosonka tomba korono musoba korono minde se son la e nyina lu fe olu wa mubo ni mo botebulo adeun lu mubo ama mo soroka mubo e beka la yukalifullahu nafsa ila usi anha anuta alla e henenale e makoto lekela nizetiye ati donalo masabar brenichi ali musafiru voyage kabra e nyina fe ahgato tomba korona ani musoba ani banabato me ani banabato fo bisa banabato me ni leta bana ni o dumeni no o momia bana dumeni e nyina fe ango bana bato lefla minda bana na watima kashon watima
e ɲinan fɛ ni bana ka sɔn waati min na i na ni sɔn le min na bana dɔn kɛ kangaro gule i tɛ se sɔn kɔ le bere ɲinan tigi fɛ ani tɔnba kɔrɔ nɔ musoba kɔrɔ nɔ ko ni fitiri ka se tere o tere k'i boro fa n balo siɲɛ kelen na k'i boro fanya kelen balo la walima gbogo la walima binbiri la a kɛla fɛnko fɛnɛ a jamana denw mɔgɔw ta domini k'i boro fa la o le di la dɛsɛbagatɔ lu manga fɔ ngu t'a di mɔgɔ ma dɛsɛ mɔgɔ min ka taga di limamu ma kɔngɔ tɛ min na i ma la ka o lo i di mɔgɔ le ma se tɛ min ya hali ka kɛ muso hali ka kɛ cɛ le dan a ka se a mali di dɔ ma ye tɔnba kɔrɔnɔ a musoba kɔrɔnɔ k'u ye mugu bɔ ni mugu bɔ se yɛ ni se t'i yɛ i denw lu y'a bɔ ni se tɛ i denw lu yɛ a la lalo a bɔ i kan ala i ni ce sunu tere alimusafiro mɔgɔ min voyage la ka bɔ mɔgɔ minnu voyage la ka bɔ Amérique jamana kan ka taa Abidjan minnu voyage la Europe ka taa Abidjan minnu voyage la Londres Grande-Bretagne ka taa Abidjan minnu voyage la ka bɔ Arabu jamana kan ka taa Abidjan minnu voyage la ka bɔ dunya fango fa Sini jamana kan Canada jamana kan ka taa Abidjan ala shamaya ko kala saluma ni ka jaye ala gwindo ale fɛ alu fɛ ka bɔ sɔn lɔ n'an ka se sunkalo ka wɛ a ye teringe lamɛn re a y'aw ɲɔgɔn lagbɛrɛ nka n dun ka ji ye i to sɔn lɔ ne fɔ yɛrɛ sisan dɔgɔ la Abidjan an tɛ bɔ la sɔn lɔ an gbara nalen nka Shama ya fɔ tɛnɛ ka ji ye i do ka ji i tɛ do nka n'i ma do i y'a ɲɔgɔn n'i don ka do i tɛ ɲɔgɔn an timɔn kan alihayidu wa ni faso mɔgɔ mɛn mɔgɔ ta min fɔ a dɔ jɔna lele borodonjela muso mɛn rɛgili jela ani muso mɛn jigi fɔ ale ɲinanw fɛ ko labɔ sɔn lɔ waati min nɔ rɛgili ka wɛ i sɔn tɔ kɔntine ye la minnu kɛ rɛgili la bere fuyolu ɲɔgɔnɛ hali ni rɛgili ka na muso ma ka fitiri tɔ to mitiri tanɛ fitiri ma se ba rɛgili sɔn ye tiɲɛ bere ani worojo muso min ye muso ka woro fɔ o ta sɔn sundɔ le o y'a sɔn ye tiɲɛ bere olu fila ni a ta ɲɔgɔn waati bɛrɛ n'a ka dɔn ni min kɛ o bere a ɲɔgɔn waati bɛrɛ ali mori diɲɛ sɔsina muso min ye siya nka sɔn do sinda sɔrɔ ka di denw ma ko a Dominique ka sɔn di denw ma nka a yi ta ɲɔgɔn nale waati bɛrɛ muso kɔnɔma min ye siya kɔnɔ ka o ta ɲɔgɔn nale waati bɛrɛ n ba denw lu k'an bɛ saga ba ma a lawale k'an ye sɔn kan ye makɔrɔya tu sɔmu mɛ de fɛnw dɔ l'olu ye o tɛ sɔn tiɲɛ na siyamaya ko siyama bɛrɛbɛrɛ i cɛbaw la i fɛ k'aw lɔ i ko ala fɔ ɲamima kɛlɛ fɔ ɲamima a sɛbɛ olu fɔ ɲamima yakaramɔdenw kɛ olu fi ɲɛna ne k'u ta fɔta tɛ lɔ o de jɔna le a ye ɲini fɛ kɛlɛba ko n'a ka kɛ sege na a yi da ko siɲɛ saba a yi nɔgɔ ko siɲɛ saba ma fɔ n'i ka kɛ sɔn lɔ i ka kɛ o ko maa kɔrɔ le n'i sɔn lɔ i ka k'i da ko la siɲɛ kere i sɔn lɔ ka k'i nɔgɔ ko la siɲɛ kere i ka timɔ kan n'i ka timɔ kan yɛ dɔ alu tana lɔ ni diɲɛ don ka jigi kɔnɔ fila ɲa ni saba ɲa lɔ sɔn ye tiɲɛ totalima alu fɔ ye kelen na fuɲɛ na madama ni sɔn lɔ o jona le commune ye fɔ ni o tɛ sɔn tiɲɛ na k'an cɛ bɔ la k'an to yen nagu a fila ɲa le jona le k'i to sɔn lɔ ka muso amrase i gumuso lo wa mɔgɔmuso lo wa o dabila yakarisɔn kana ɲini k'o dabila a saba ɲa idamatu nazari bishahwa ila zawja igumuso lo wa mɔgɔmuso lo wa kisigi kinya bɛɛ ma i ta ka ɲɔlɔ fɛtɛndini ni cɛ muso kinya bɛɛ cɛ dɔ ma i ta nɔ fɛrɛlen k'an dabila cɛle ɲɛgɛnɛkɛ la musole ɲɛgɛnɛjɛkɛ la o ta ɲɛgɛnɛjɛ bɔja minɛ do ile ta la fɛrɛ ka cɛ ma wɔya nɔ je ile o fɛrɛ la muso ma wɔya nɔ ile o fɛrɛ la journal kan télévision lɔ walima e ɲɛgɛnɛli kɛra gbeda la ile o fɛrɛ la mɔrɔbɛya sɛbɛ journal lɔ ku y'olu dabila k'i to sɔn lɔ ali fikiru fisha niri jima ko mɛn kɛra cɛ ni muso cɛ su lɔ ili mirilaw ma ku y'o dabila alimasu bili yadili mara igumuso lo wa mɔgɔgɛ muso lo wa iburo itani tigɛcɛ lo jukɔn lɔ iburo buru lɔ igumuso lo mɔgɔgɛ muso lo wa ku y'o dabila k'i to sɔn lɔ ka domini du da ka mugu denɔn gosɔ tamararo k'aw mumu k'aw dɛgɛbɔ ka don denɔn da y'o dabila ni mɔgɔ gbɛrɛ ye mɛ se ka kɛ parce que ele sɔn lɔ ka kɔgɔ nɛnɛ ka sukalo nɛnɛ y'o dabila ni mɔgɔ gbɛrɛ ye k'aw kɛ alimadiman da ligɛri do di aw hajati tadɔna ile ha ko basi tɛ bɔli da se jemina tɛ ko n'o tɛ n da lɔko la a ti da lɔko k'i to sɔn lɔ o dabila ko gbɛrɛ li lo kɔnɔ ko a fɛ k'aw kɛ
akondo nya alikitahalu bo kakiela inyala ay fasoli kolo karamolo ya fasoli kolo ke fwende dominine mafani kajeni le kakiela no nani kangurungundon la yo dabla shama ya kote atanya le gonali alihojama kata laboratoire la kibasi su sama kadobo ibasila kito son lo kuyo dabla son ibasi sama na ebuta as ato sama fo buka oke mine foni mande manke mande mamso ulutia son chana mine son chana ulike funa no funa minge fonu funa no ki soro sunde ye fu yola le agonale jonale ka fondo le do ile da ka do ida ka na ay do idale ka na ay do idale lo ida wali may nolo wali may trolo wali may nyalo wali may jawje fo eta ilu kono no sinemre I ka flaje ki trolo ne na ne kangurungo la wali may nolo wali may nyalo imi lo ko me na ne kangurungo la ita iwo flaje to ye iwo fla luta sudo watilo ani sunra watilo ala ambe sabama ba au fo aflanya le gna même wa son tiana même wa son tiana femu le ni fonga do nyalo ka jiri fon finga do ya o le bebe son tiana o le fo linyana vrai ku yele matanga ka boluma fon fo funyala ku sejemna dalo fo le nuno fo fiyo ke kerengire ko nete mo ka mena ko ya ko ne shana la nyani ko jun nyanda ke sa wani fe wale bule o savanya ji katikana son e kyan sans condition kaluka funyana ko asawanya men son chana ko rugulu mani yu bimudawa mati nazari ako ile son lo imri la imusoma imusofre la ka ofre wala ka mo gura musofre wali makome kala ile ni muso ko minga ko sulo ko le blali kono no ku yo to yetola voka fan yetola fokana jigu boy fefena ndeke ile dana timini don uitation chande bolale ndeke son kalawri makire kire la fono kibrodo ikana kire la fono ou son tien ni fona wukana irema otitation tien alibi alambe sabalema alanzutra obani wo alolunya meme wa son tiana ka Dominique wali makimri ka Dominique wali makimi wali makila imuso fe ko kana ka watimi no ole ko makro gena lele yebe sulu do kata sulu don labawati la kata se fitri lo o fitri watima o che jafla mevre ele alamna ka Dominique wali makimi wali makila imuso fe udon lo komi ils sont lo sont et en condition de to kabre mo minga Dominique mo mingimi ale nyana su to le yembre ko makro gena lele gata sulu do wati les ben à 5h du matin il est à l'amnaka Dominique jusqu'à 6h kulenya na ko sulu do wati ma weba c'est que la à quand ka 5h elle est Dominique for 6h il est à son étendeke onyakro manfo sont les très la molbolo 17h 18h sont les très la molbolo 17 sont la kankatre mrolu brolo 18h elle est à son 17h30 ko diwiyedo inga sangebe diwiyedo elle est à son kafanya les 30 minutes ya son etien usuluma les habitants ami assignan les vrais au son tien akondo nya Momen ni nana Dominique ikimi mominga Dominique usulma les habitants ami oui momen ni le nana fondo doida akala brekisele wa akala frabulina wa akala gatule wa akala bomane wa akala domini wa amaka domini wa ka ta ka duda kala kunku domi breto papi nondo non honga wetimina yakaba ne kende muso son ye kyan onyonya ya o yole wati bre am basika fanyana wala kila bakote sallallahu alaihi wasallam akono nya le batanya ele isiri ka foko ayeke bara benegu tire gbango juwa benegu ndesuna ben weli vrena e ka foko desuna wo mo fola le konson lo ala foko lo ilu lo kumilo et vous d'abord avant qu'on coûte long il tel le venari ni ma Dominique c'est fini comme ça wala ma yitko kutote il est la boboli kutote yo pour ngata Dominique ata fendo nyini ka do parce que tu boy mko kiji itala o jelo e manya soro ma son e tien ko comme ma Dominique soro minge nya continue li wala ma ki la muso fe wala ma ke tutu muso do libro lo ye ta feye o machadi ma tuta tutu akabi wala ma muso ko chate imbi e ko komi yakete nya continue son fe ele wulo komi ils sont là ku ke denguru nyanke ala mata jali la ko angwa kan les an ko gudal bati na la gabri non son we kan evre ma fo ni ka fe ke sa ilu wulo asiye ye ta fo ko nyemi la ma nda Dominique nyato son lo ndako basita ola
ala ka kawla ya sonte nya atani krenya ritado shama do kata muruti shama ya ma kunente shama ya fe kwen kreten ya le fe ne shama ya fe nya wode ya le fe nte shama ya fe nya ne jotugilu ne tasre mo lu lure kata lu wuru lama kata so lama sitay ya sibe kyan sombe kyan hejibe kyan ili mo ko nyolo mbien ilele mo jugume du kuroka mo te du kuroka miya kuroka timi ileka ali ba lambe sabalima atani krenya leve kaka muruti shama ya ma ya ko be kyan ya fon bebe be kyan ibrula madondu me famulani o le son lukiana minge foni o te son tiana o le gwanda le ma yuba holi saimi min bene sunu bagaye yi gbese bro tulana hari nga ichebo gbese minyini ko jun ichebo la walma kolgatiu kala i brosi ke kida gurunguru walma fitri wati kase ha ida sunga te ida ko folan la kolgatiu kito son lo otoye polan kanati kana nga brosi dan kida gurunguru nole walma gbese o jishama demina kuyuke 24 sur 24 kito son lo basitaola e son e gban ila koton la wo jishon la basitaola son e gban son al-aklu wa shurbu al-watu bil-layla ni sunreka we katfaka se suli do wati labama e ka fe koko ke e ka fi musonya le frère e ka fe dominque ata komate ka jona atete sona ma nga alana na ji e shamal mo te sila la musopo akana ola lo abola ka do kana ka ve son trela faka se fagenya kora ka fe koko ke ka okay ata musoko te tourner ala ini beka ako mfo akoko safaru mubaha nikaka voyage la mfo safaru voyage la iteke muso minde buila akema mo minde tala droche le jalo ko ngini fe ko mi nyami vo ko ma kungina la o san la ku iboson lo ngani keke muso le men buila akema olma mo jo men buila amati kema donc amadra il est là tadawi bi ay dawa halala yere flake ja kono dinli la tasyon li la kono dinli la fodin li la duleli ka jedoli dina ye a été piqué au tila son tien au piqué mais l'autre tien nga sromu pitumen ta ke sromuli abana olima parce que vitamine o blala domita lo jalelo a masoma na kadule kalimi o kala pitule wa o kala fengo fena me afladon itolitala mais asromu abana oma mais itefine donida kasromu ka jidre ka dule pitu ami bauma ali bina ol bela jeno ka me sabale ma Allah li kanye ka domi cheche de non lui basita ola haluko basita olu ka pari fen kila wal maka wusulan ki ma basita ola muso bakela na jomevre basita ola itimina shabaka mambri apusie kika basita ola ils sont là font ena doida si doida fegina manon do ena doida qui te sont là trikana otila son diana na lipegena yeto son lo kiana komi ila imuso fe je boy fe su olo ote son tiana ila imuso fe ye kutukutu ke fo fajensi fo ele ivri igene ba fo madama kutukutu ho ma akana ke aluta lerela lere kadomi di mai ke olai mai sigana gene ba fo fe ena lubela geno abade manjo o ya leselilo kan indi Allah amadon dunya fango fa kan sukara Allah le kanyen son le natole mi son le li ali bi kan bela geno kan jema kan sukara Allah le kanyen subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin abade manjelo li ala ningafri ndaka Afrika commune fela la lo mala roma yo kenya jurubule ani jurubu ya fale ngaseka mivo yo na yenyi na la fe mo minu patagement la izala ya sala minu fon partager la ya la ni ka fe zala e kanyana ko ena lu bela geno shama be kame sutra Allah le kanya wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dunya fango fa ala mejama ala son royama wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh abade manjalo lete mamudu franzi gamanka ala ha ngara mo lula na